Jako koncern zajmujemy się przede wszystkim kompleksowym zaopatrzeniem i rynku meblarskiego, i rynku konstrukcyjnego we wszelkie materiały drzewne. I jako spółka JAW Polska w tym roku w tej chwili oprócz rynku meblarskiego, zaczynając właśnie od targów Budma, chcielibyśmy wejść w rynek konstrukcyjny. Pierwszym krokiem w zeszłym roku było wprowadzenie kantówek okiennych oraz sondażowo deski tarasowej. Uważam, że zamknęliśmy tamten rok w tych produktach informacyjnym sukcesem, także na ten rok już mamy określone swoje cele. W tej chwili na tych targach chcemy pokazać nowości w postaci elewacji, przede wszystkim termoobrobionej z fińskiej sosny oraz kompozytów i stosunkowo w przyszłym roku będziemy uruchamiali następnych kilka produktów, które też będą przeznaczone bezpośrednio dla budownictwa. Naszym celem docelowo jest dotarcie do potencjalnego Kowalskiego, który będzie chciał to zainstalować czy na swoim domu, czy na jakimkolwiek obiekcie użyteczności publicznej, gdzie chcemy pozyskać lokalnych przedstawicieli, ale którzy mają swoje zaprzyjaźnione firmy montażowe, żeby potencjalny Kowalski, który będzie zainteresowany naszymi produktami, miał cały kanał dystrybucji z finalnym montażem tego w określonym miejscu.